6. novembril toimus TTÜ Tipikate suur saunamaraton, mille raames käidi läbi kõik TTÜs olevad saunad. Lisaks tuli igas saunas sooritada ka lisaülesanne. Laupäev jõudnud kätte, võtaks miskit ette, eilsest õhtus paks on pea. Kupa visand ette, võtaks ennast kätte, hing ja ihu ikka pea. Siin toimub riide ketti lahti võtmine praegu. Et me just võistlesime ja me saime midagi 9 meetri kõrst riide ketti. Kas see oli parem kui vastastel? Ei tea, praegu vastaseid enamik on ära eksinud, meie olime tulnud ja jõudsime kahale. Mõned seiklevad praegu lihtsalt ja on kinni. Me nägime seda. Aga nad ei kuulanud meie nõuandeid. Nii, oleme me siin majandusmaja saunas ja vaatame, kuidas siin olla on siis. Mis te arvate, inimesed? Soe. Soe on. Soem kui õue saun. Soem kui õue saun. Õues oli nagu jahe, et seal oli peaaegu sama jahe kui muidu on õues. Aga noh, siin on jah. Aga mis selle sauna plussid on, mida Eesti saunadel ei ole? Siin või? Jah. Siin on see pluss, et soe on. Päris soe on. Kui üheski käinud veel esimene? Ja oleme, me käisime tegelikult õues ka, seal oli ikka ilgelt jahe. Seal hakkas lausa nii külm, et me pidimegi siia tulema tegelikult. Õue saunas või? Jah. Aga kuidas leil on siin? Proovime järgi. Tõnda. Pane uks kinni. Jah, leili veel. Kohe. Täiel rinnal naudin kogu sauna võlu, jälle istun lava peal. Viska leili, leil on tervisele hea. Viska leili, küll on mõnus soja hea. Viska leili, kondid pehmeks klaariks pea. Viska leili. Siin punktis on selline pantomiin nagu sauna teemaline. Me kirjutasime kõik see sõnad, mis oli seotud sauna vahepoole, mis pähe tuleb. Et jääauk ja sein ja kas või sõber, kellega sa ikka sauna lähed. Ja kuidas tudengid sul läheb? Nõmas läheb esimesed, või noh, täitsa keskmisel niimoodi arvavad ära 11 sõna. Kõige parem tulemus vist oli 14 sõna. See tundub praegu kõige mõnusam sauna, aga kõige avaram, kõige soojem ka. Aga see ei jätta. Samad sõnad, kõige suurem ja kõige suurem. Väga mõnus. Kuidas leil on? No, Tõnis Liska. Leil on väga hea. No, mis on leil? Lisaks küll plussine juurde, et tasub täitsa. Ole veel ikka. Leil on tervisele hea. Ma arvan, et päris hea on. Siin mõni saun on natuke leiga. Vist on leiliga üle pingutatud, aga muidu on perfect. Kuidas mul võitus kulgenud on siia maani? Täitsa probleemi vabalt, minu teada. Eks pärast selgub. Siin ülesanne on selline, et sa pead siin ära arvama, mis on saunas olev temperatuur. Mis keegi on ka väga täppi pand juba? Kõik pahad kuski ruupi. Vorstikene ahjus, varda otsas praksu, kõik on täpselt nii kuis pea. Väike sauna, pärandes näiteks sellega, mis oli... Vahelikas. Aga suurem kui eelmine. Aga meil on soovitus, kuidas see kerise vaibutus tundub? Kerise vaibutus? Ma ei oska ise kujundusest midagi. Viska leili, leil on tervisele hea. On selline pikalt istuda ja siis on väga hea selline rahulik võrreldes teistega. Viskad leil, tuleb rahulik leil, aga tahaks vahetsest teravad ka. Kas see, et sauna oli väike, kas see oli pigem pluss või oli miinus? Hetkel pole vahet, hetkel oli vähe rahvast järjekorras, aga pärast muidugi läks täis, aga meil oli tead kohad. Auru pill käib üle pea, viskad leili, no üle mõistuse kui hea. Viskad leili, ikka leili, sauna. See oli kõige parem saun oli see minu mõnest. Inimesed vinguvad, et siit saun vaidleme vastu. Kõige parem saun. Parem kui uued korpused. Absoluutselt. Ülesandeks on siis teha fotolavastus teemal orgia saunas. Ja iga võistle, tähendab iga meeskond, peab enne seda käima saunas ja basseinis.
mis on jääkülm. See saun tundub päris huvitav selline teistsugune kujundusega, et kerise paigutus on juba nagu näha selline, et oleks nagu keegi siia kukkunud kunagi, et on kõrgemaks tehtud kaitsmed ja aga muidu on väga mõnus selline meie tiimile paras. Vittemine üli hea, viskaleili, auru pilgeid üle pea. Meie tiim jõudis järeldusele, et parim saun TTÜ-s on 6. korpuse saun, kuid palju ei jäänud maha ka välisaun ja Mektori saun. Koos Tipikas TV tiimiga osales üritusel 19 tiimi, kus oli kokku 80 inimest. Lõpuni jõudis välja 17 meeskonda. Oluta! No kuidas on auto olla? Ei vasta, ei vasta, me pole midagi teha.